Зейнеп Бишева. Күгәрсен районы Туембет ауылында 20-нче буат башында Зейнеп исемле кыз бала дөньяга килгән. Халкы ни күрә, шуны күреп кисереп яшәгән, мең еллык дин һәм җәмгыят канунларын бозып төзелгән яңа дәүләт исендә үз-үзен тапкан, тәрбияләгән һәм таныткан буындың бер вәкиле. Туембет ауылында Эфе Ырымбур олы юлынан үткән һәр кемдә үзенә тартып торган мөхәббәт йорт музей Зәйнәп Бишева хөрмәтенә төзелгән. Якташтары Күгәрсен район хакимияте, ауылдаштары Туембет крәстиәндәр хужалыгы һәм дә әдибәнең үзенең алтын мирасы яҙған китаптарының көсө менән һалынған был йорт. Зәйнәп Бишеваның Яҡтыға трилогияһында башҡорт халҡының 20 быуат буйы йыйған аҡылы, ҡаһарманлығы, фәлсәфәһе һәм моңо әҙәби төйөнләнеш таба. Йорт музейҙә йыл һайын аҡ буранлы ғинуар айында әҙибәне иҫкә алыу, хәтер кисәһе уҙғарыла. Кем һуң ул Зәйнәп Бишева? Үгәй әсәй Рәсәй ҡулында һәр даим ҡыйырһытылып, ерһеҙ-һыуһыҙ ҡалдырылған аҫаба халыҡтың бер ҡыйырсығы, үкһеҙ етем ҡалған балаһы була ул. Талантлы һәм моңло балаһы. Баласақ, ул бик ҙур һорау. Аны әлбиттә бер нисә һөйләм белән әйтеп тә алмай, аны күрһәтеп тә булмай, тиҙ генә. Баласақ, нисек әйтергә? Мин үҙемде бер романымда емеш әйтәүҙе бер әхирәтте һорайым ди. Һин тик ҡайҙан беләһең ул бәләкәй саҡларҙағы ти? Һин бит унда бәләкәй булғанһың, ул саҡты һин ҡайҙан беләһең ти? Шундай емеш әйтә, мин бер ҡасан да бала булманым ти. Ана шул нәмә миңә бик ҡастыр. Мин бер ҡасан да бала булманым. Беҙ өй эсендә 5 бала инек. Етем. Иң кесеһе мин инем. Мин әсәйҙән йәш ярымда ҡалғанмын. Әллә шуңа, шул мына өлкән ағайлардан да, апайлардан да мин үҙемде оло күрә торғайным. Шул бала саҡтан килгәндер инде, һөйләшмәҫ, уйлай торған ғына кеше инем мин. Бер нәмә лә һөйләшмәйем бер кем белән дә. Һорау ҙа бирмәйем, асыҡтым тип тә әйтмәйем, көнөнә берһенә икмәк күрмәһәм дә һорамайым бер кемдән дә. Шуның күрше тирә күрә сыҡһаң урамда күрәлер инде асыҡҡан арыған баланы. Бирһәләр алмайым ҡасам, кем миңә икмәк бирә, ашарға бирә, ул кешенән ҡасам. Бер дә етем булғым килмәй, бахыр булғым килмәй ине. Аны берәү лә әйтмәйем. И, ошо да булғаннан кейін нәмә тип уйлайым. Аслыққа төзеп тик йөрөйм. Мин бер шул ғәдәт мине 21-нче йылғы аслыҡта ҡотҡарҙы. Анда минең атай да үлгән инде, бик усал еңгә ҡулында торам, ағай ҡулында. Мин малярия белән ауырным. 3 йыл мин малярия белән ауырып яттым да, доктор һарыға һағышып китте, абышып киттем. Шунда ашауға кәрәкмәй, ауыру үзе аш дей торғайнылар борон, шул ысындыр. Мин асқа түзеп үйрәнгәнемдән дә, ауырудан да алыр инде, үлмәй ҡалдым. Мына бала саҡтың бер картинаһы шул. Ғаслыҡ, яланғаслыҡ. Икенсе бер картинаһының бик матур табиғат эсендә үҫәбез. Ҡыш, өй һыуыҡ, туңып йәшәйһең. Тышҡа сығып йөрөй алмайһың, яланғас, яланаяҡ бер ҡат күлмәктән кәрәгеңә йөрөйһөң, дә йүгереп инеп ултыраһың, аяҡты итәккә төрөп. Шул, ҡыш шулай итә. Яҙ алаҡар башланыу белән сығып китәбеҙ. Ул мин генә түгел, бөтә етем балалар сыр-сы булып, турғайлар шикелле урамға йүгерә. Шунан ҡайҙалыр тында ҡыҙылъяр башы тип йөрөтәләр, шул йорт иң элек асыла. Күшектау башы асыла. И сығып китәбеҙ шунда сыулашып, иреккә теге ситлектән сыҡҡан, теге ситлектән осороп ебәргән йонсыған турғайлар шикелле. Эй, йөрөйбеҙ, табиғәт беҙҙе шундай ҡаршы ала. Энә шикелле сәнсеп кенә йәшел үләндәр ҡалҡып сыға башлай. Умырзаялар сәскәтә башлай. Ошай торған үләндәр килеп сыға башлай. Онда ҡуҙғалаҡ, йыуа, ҡаҡы, ҡуян тубыҡ, бөтөн табиғәт нәмәҙе башлайһың? Һөтлөгән анда, ҡымыҙлыҡ, барыһы ла шуларҙы өҙөп ашап, сыулап йүгереп йөрөйбөҙ. Ҡайғы тигән нәмә юҡ, бошоноу тигән әйбер юҡ, уйнайбыҙ, ниндәй генә уйын юҡ. Бына хәҙер мин балалар диәрләйем, уйын юҡ аларҙың. Ә беҙ йүгерәбеҙ, атлап йөрөүҙе мин белмәйем. Анан йүгереп китә, ерәк емеш. Нейдің ұлы еттің бұйына шул хәтлі туғай қойы. Барып инәһең, әзіне толды былай асты инәһең, тегіндә бірлігәннәр отыра сұқланып, геләкділәр аунап ята бетін аман хәтлі. Бірлігәннәр көзгәу үлгірәлер.
Шулай деп яздан үлгере башлай еләктен алып, карагат үлгере, кызыл карагат үлгере, ак карагат та үсе, карахла үсе. Шуның инде муйыл кисе инде, аны шатырлатып аша бирәһең, теш бар, башка нәрсә булмаһала. Ошарга. Шуның күзгә табар инде едәй мин яратып торган инде, бит едәй. Ана хәзер баяр ишек дару тидә бит. Аны без үзебезнең баш кебек итеп юмарлап алып, аша бирәбез, ашага эссенс килә бурта башлай, аңлай итеп әйтмәйин. Шуны муйыл ашаһын. Шулай итеп күзгә хатланган берлегән илгерә. Шулай итеп инде күзгә хатлы кар яванса без һу индерер. Аның өстәвенә олы шул хатлы таш аула хатта. Хәзер аның ярты хәл калмаган. Кемгән бик. Ул безнең тәңгәлдә ул 3 километрга, кемдә 2 километрга яйла. Бөтен тугайды басып ала. Шуның касаны тугайына үзенең ярына кайта, аның ысқылап үтә башлай инде. Яр буенда без ысқылаптан ағып барған тузларды тұтып, ұтын башларды тұтып, шунда еребіт сұлашып. Шул қадар бір, несе айтырға енді, шиғыры бір көрініш менің үшін. Шынан, ерсылар өтілер, кәмелерді, орайынап, бір еннер тіберді, бір еннер өте, бір еннер тап, өте тебінді бүтін халық яр башынан қарап тұра. Башқырт халқы ол ер яратайыны. Шул, яз күні әлінейлер сәсіп, ішіліп, байып қалатырған сақта, ул яр башында йырлап тора, тегеләргә кушылып. Сыгыгыз, халсылар сыгыгыз дип тегеләрне чакырып алып, яр сыртына сыгартып, йырлатып, хыйлап ашатып эсерп йибәрәләр. Без инде сыулашып анда курык белән, һүзге белән туз тотабыз, бутын тотабыз. Шулай яр буенда үтә яз. Шуның да сплаф алып китә белән һәвенәбез. Һәвен үтеп йөртәләр, һәвдан сыкмайбыз. Йөрәк баллары шикелле гизәбез, мин бер дисә тап сумдым да, баттым да, бар рулменем. Сплав барган вакытта суга чыгып китеп баттым. Шулай үзе бер шигъри бер күрүнүш инде. Анда авырлык деген, еңиллик деген нәмә уйлаган кеше юк. Тормыш шулай була дип уйлай да куя. Шуңа да инде башкорт халкының жер яратуы ул үзенин бүтүн гомерин жырлап өткөрөн. Бизде бүтүн халыкта жырламаган кеше юк анда. Бүтүн кеше жырлай. Жер дигең, мына курайсы юк ине бездин алда гармонлар гына. Скрипкасы бар ине. Ана мен Искистикан хикеемдә бер скрипкасын язган бит. Ана шул скрипкасы минең күк йөрәгемдә калган, аның уйнавы искиткес. Аның башка бер малай бар ине. Мәлеке генә скрипканы монда куя алмый, шулай утыра, уйнап утыра. Скрипка һәм гармон. Ә курайсы ул инде Аллаһ бездән калгысын. Яйлыбыз йөргән, курай уйнаган, курай тарткан, ә хәзер инде бездән халык игенсе, яйлыбыз онытканы лагасан. Шулай да йырламаган кеше юк. Китеп барамы, атлап китеп барамы, арбага кылтыр арбасына отырып китеп барамы, ул йырлап бара. Неме күзіне көріне шоны йырлап бара. Мына шул, мына мен не сөйлейм? Исе жазылсы болып кеттің келер мене. Ап тұрайлар, түнкі жазылсы күп пішіне аңылса, ол ең жақсы ұслығына қада сыға. Енді шағыр болып қыланып ерей, ұйсан бола, мұңсан бола, түрлі мәхәббәт артынан ерей, көңілі тұрмышларды көре. Китап яраткан халыкка үтә лә таныш һәм якын китаптары әдибәнең халкына иң зур бүләге куелган. Шәрик хатын-кызлары арасында иң беренсе булып трилогия язган башкорт әдибәһе Зәйнәп Бийишева була. Шулай ук башкорт хатын-кызлары арасынан иң тәүге шагыйра буларак шигырь китабы сыгаручы ла Зәйнәп Бийишева. Шулай да миңә бик күп хатлар килә. Меңнәгән хатлар ята миндә. Үз турында язып дигәр. Уктуслар ядалар, балаларына түгел. Бала сақын тұрында яз. Несек яду солып кеттік, шол тұрла яз, дейдер. Несек кенен ғайлән деп те қарайлар, хен бәхетлі ме, бәхетсіз ме деп те қарайлар. Шол хатларға мен бір тәй уап бере алманым. Сөнки мен үлгірменім. Сөнки бір кіші несеме түсті. Әсей, зор бір семьяның башы. Әсей кенет ол атай орнала өзім. Бартым бит инде икенсе группа инвалид булып кайтты. Матур гына булып түрдә утырды, атай булып. Башка ярдәме аның булманы. Менә шуның өчен дур семья карар исен мия. Эшләп ядырга туры килде. Көндез эштә, кис кайдан арып, төнлә утырган касан үйлә гаилә ята бетә. Вот шуның өчен хатта яды ул кыен булды шул.
Бисмиллахиррахманиррахим. Каллаху Аллаху Ахаду Аллаху Самаду. Лам ялиду ва лам юладу ва лам якул лаху куфуван ахаду. Субхана раббика раббил гиззати амма ясифун. وَسَلَامُ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ هي رقد قصقنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أي الله أي الله بعندك حتى لو كسان دزينة بيوذن رقق قوان شطن كتن بدن أول صندور أيبت إشلرش لنا منو خاطلك مزيدار أشو زينة بيورقان دبالقا جلد رحمتن ده Ошо музейдин караусы, аны экскурсиялар өткәрүсе буларак, ошо мәктәптин итәксеһе буларак. Һез бүген хәтер кисәһе көнендә нинди тойгылар кисерәһегез? Нинди уйдасыз? Билдәле, бул бүгенге хәтер кисәһендә мин бик горурлану гына тойгы кисерәм. Бул авылдашларым исеменендә, районыбыз исеменендә, республика күләмендәге музей буларак, тәүге беренче шундый бик һәйбәт, бик матур музей буларак та Мин олы горурлык тойгы кисерәм. Зәйнәп апай Бейешева ул безнең авылдашыбыз. Кеше күп була. Менә әле бер ел үтте. Музейдин асылына кеше үтелмәй, чөнки Зәйнәп апайыбызның әтерләрен яратып өйрәнәләр, яратып укыйлар. Бул беренсенән. Икенче яктан инде бул бина төзелеше буенында буенсала бик әллә кайдан ярак кешеләрне сакырып тора. Бул икенче булһа инде унла әйтмәү мөмкин түгел ошо музейдин авылда үсеп Қалқып сығуы, ол біздің ауылыбыздың тұрмышында ла дұр рөл ойнан деп әйтергә була. Бір яқтан ауылыбыз көркемленіп, матурланып қалха, екінші яқтан халқыбыз өзі лә бір түрлі өзі дейнақланды, тәртіплерек тоя башланы. Енді ұшылардың барығынан да құрыланып кесер өтігі білдәлі енді. Бая, енейдер, оят оқыған вақытта Зәйнәбинәдің рухына илаштылар. Гомумән аның рухына оят оқу, аны иҫкә алыу ауылда башҡа ваҡытта ла нисек ҡуйылған халыҡ араһында? Халҡыбыҙ Зәйнәп апайҙы мына оло йәштәгеләр, ул Зәйнәп апай мына һуңғы йыллар беҙҙең ауылда бигерәк тә йәш булды. Ул әхирәтләр менән осрашып, һөйләшеп, бер самауыр сәй артында һөйләшеп ултырады яратта торғайнылар. Инде мин мына инәйләремдең Зәйнәп инәйҙе яҡын күреүен шунан да әйтә алам. Ошо музей асылғас, мына шундай инәйләр булды. Нәскейләрен бәйләп музейгә тапшырдылар. Ул инде менә күңел белмәйм, нисек кенә аңлата алмайм инде. Үзләренең яш сактагы сиккән әйберләрен тапшырдылар. Сиккән мен дәртишләрен тапшырдылар музейгә. Башка сәмен бер нисек аңлата алмайм. Димәк, Зәйнәп апайыбызды яраталар, хөрмәт итәләр. Атайымның васыяты кемдән генә калмай, һай булдым я. Яхшы ямандылар ир ала. Ташкаялар мәрмәр һарайданда хайсақ түбәләсте йер кала. Күслемен дип шашынып қан қойғанда, яш қойғанда бара бер йергә, йер кендегемен дип лафырғанда бер сақия шул тар бүргә. Тик яхшылык кала яхшылардан, йөрәктәрдә балкып яктырып, ямандардан кала яман ният ирмен дигән иргә. Ят кылык. Улым тыңла, ихлас әйтеп әйтәм. Һиңә минән һуңгы васыят, ата васыятын изге хаклау, ирмен дигән иргә хасият. Гомер кыска улым, малдан кыума, ысыт уңыштарга һөйенмә. Ахмак мактар, явыз батырам дип, сукыр кадыр әһин көйенмә. Мин яшәрдәй булып тырышып эшлә. Бер көн торам тип кыл яхшылык. Ил күңелендә калһын аманатың, таң сулпаны кебек яктырып. Туган йерҙе ярат. Ул бит һинең яшәү һуты биргән төйәгең. Туган илде һаҡла, үлгәндә лә үҙ йереңдә калһын төйәгең.
ушу трилогияһын Мәскәүдә рус телендә батып сығарырға, шуға рәсімдәр түсіру үшін бір рус рәссамын алып келген ине. Шунан миңа ғылмиттен қостым деп мұражағат етті. Біз оға тіклім Зәнәуә апай белән таныш инде. Мен оны білем, ол мені біле тұрған ине. Миңа ти шунда ярдам керек ине. Башқұрт үйінің ісін несек ейіштірілгандығын білмей бұл рәссам ти шундай табырға керек ине. Башқұрт киімдерін табырға керек ине. Деп шунда ярдам еткерге. Біз ол Зәйнәп апай менен художникті отыртып, ауылдар бойынша жүріп, башқұрт қатын-қыздарының ирдерінің киімдерін көріп, тауып, алып, художникке көрсетіп, оға ол шунан соң оларды суретке түсіріп алды. Онан соң башқұртса ейіштірілген, бұрынғыса ейіштірілген үйлерді художникке көрсетіп, оларды түсіріп алды. Шунан соң мен ол художникті Зәйнәп апай менен 3 күн бойы ұшы өзіміздің иік бойларында жүріп, бүйік матур табиғаттарды эскиздерін хүрәтке түсіріп алдық. Сол китапты енді иллюстрация жасау үшін. Ол художник менен іш біткенден соң Зәйнәп апай айтты. Бәлки ескі китаптар сақланған кішілерден жиып алып болар деп. Оның менен тағы жүріп, бір алдына бойы тирәһә жүріп тұру келді. Бір қосақ айтып, бұрынғы тарихтар жазылған, ғараб харифтерімен жазылған сондай қайы кісілердің үй башында жаткан кімдіңдер кәштігінде ме кімдіңдер мейіз башында жаткан ондай бір қосақ китаптар жеп алып бик шаттанып соларды көтеріп қайтып кетті Өфеге. Кел бізге келді, кел мен қонақ еттім барынса. Зәйнәп апай машинаны тоқтатқанда, жоқ мен бұл жұртқа еніп әзірек хәл алып жол етмесе кете алмаймын, бұл мені үйренген жұрттым, сіз кетіңіз мені бірер сағаттан келіп алыңыз. Қазір Зәйнәп апай еніп келеді, толпан тұлпан бас. Мен келіп орыным, ел еңіліп мені жуындырып алып алған ол білән, сонан сәйін десер, әзірек отырып жол етейік та, сонан қосқа түсірді. Тоғайға. Ярар, қазір олайтып олайтып жуындып, сәй істік, ейген үй халқын бетінде кенен отырды, жол етті, әсіләп ішіп келген, арып біткен, терлеп біткен. Сонан машина әкеліп алып кеткен, мен рахметлер айтып, Қабат күнелерім ана соңына. Ол несен сел бұл деген? Бірден де. Қауымын қалауы. Ана соңына көзмәлі сен жақпай. Ә? Бірге келгенде тәу келгенімді бірі хекен бешін сейіл келді. Үстел артында отырып, біздің бабайға ұшы кейтабын жазып қалдырып кетті, істерлік кәртейіп. Құйдым көрмәші бұл қорға. Құйдылығым қазым бұл қорға ешіптір әлі. Мына мен бұл кейтапты бабайдың иттәлігі етіп, өзімдің есімімді жазып қойырған қашат, музейге тапшырам. Қадірлі ауылдашым, іш болды сыңғылыққа менен бір иттәлік болғын. Изге тілектер менен Зәйнәп Бейішева. Туын бәт, 26 июль, 25 ел. Ғұмыр юлым, Урал қаяғынан қарап тұрам, ерлай иңірәй өткен юлыма. Хайран қалып, қанғыраған кіскей жүрегімді алып қолыма. Узған жолым ұзын, бүгіл-бүгіл, бүгіл хайын кәртте, хикәлте, ұпқыны ла, қапқыны ла ханһыз, қызғыны ла көте, жүректе. Күн қияштан бүйрек, қар бұрандар, ұжғыр елдер болды жолдашым, ен үшіткіз қырыс қара түнден, башланған бет ұлы жолбашым. Ғымыр юлы, ауыр, ұзайлы юл, зауықлы юл ешей білгенге. Ут елқындар аша өтмей тұрып, өрліп болмай тіке өрдерге. Жүрегімді ұслап мініп бастым, ұралымдың асыл ташына. Ут жүрегім, құш жүрегім балқи, юндыз болып таудың башында. Піскейгіне ут жұмғағы жүрек. Тылсым күсім әлі өзіңді, ұйдарымды, юлдарымды нұрлы, жақты иттің күнін түнінді. Тынмас мұң жұмғағы, жарғы үйрек, бахадирдай жауғыр жүрегім, изгі хистеріңдің жылығында, жүйініп жата туған түйегің. Ризамын тей ұлы тұйғыларды, юлдаш иттің ғымыр юлыңа, Кеңіл келпі бұзық жадық үндер, жат болдылар хинің жырыңа. Намыс мінен өттің, намыслылар ұнытмастар әлі ұлыңды, ағынусылар, үздәусілер болыр,
Нурлы ирек кайда, ней булды? Урал түбәһенән карап торам, йырлай көйләй узган юлыма, илем халкым тиеп дөрләп янган, йөрәгемде услап кулыма. Зәйнәп Биишеваның ижады республикабыздың Салауат Юлаев исемендәге премияһына лайык булды. Уның драмалары күп театрҙарҙа уйналды. Ләкин уның шәхесенә һәм ижадына ҡарата бер яҡлылыҡ күрһәткән ваҡыттар ҙа булды. Башҡорт халҡын бөтә илгә, донъяға танытҡан әҫәрҙәре өсөн социалистик хеҙмәт геройы исеменә лә лайыҡ ине ул. Әммә әдибәгә 4 тапҡыр рәттән почет билдәһе ордены тағып, мыҫҡылларға, кәмһетергә тырышҡан түрәләр дәүере лә булды. Ләкин әдибәнең ижадына ихлас һоҡланған халҡы уны бер ваҡытта ла яңғыҙ итмәне. Зәйнәп Биишеваның исеме генә лә әҙәбиәт һөйөүселәрҙең маяғына әүерелде. Башҡорт халҡының ғына түгел, татар, рус һәм башҡа туғандаш халыҡтарҙың яратҡан яҙыусыһына әйләнде ул. Зәйнәп инәй Биишеваның 85 йәше тулы уңайы менән үткәрелгән ижад кисәһендә яҙыусыбыҙ, ниһайәт, халҡының һәм хөкүмәттең ихлас рәхмәт һүҙен ишетеп ҡыуанды. Уға Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы исеме бирелде. Ҙур исем бирҙеләр инде. Әлбиттә, ул исемде күтәреп, ысынып күтәрлек кеше түгел, мин йәштә лә аны мин күтәрә алыр инем хеҙмәтемдә. Ну, булманы инде, ә хәҙер ҡартайғас, ауырыу кешегә инде, хәҙер әллә нәмә минең өсөн ни ундай ҡыуанып, ысынып китәрлек состояниелар юҡ, но мин ҡыуанам әҙәбиәтебеҙ өсөн. Хәҙер беҙҙең әҙәбиәтебеҙҙә талантларға ни стимул була. Талантлы әҫәр яҙырға тырыша саҡтар, йәшләр һәм халыҡ яҙыусылары берәү генә булмаҫ, дауам итер. Қадірді іптештер, туғандар, яқташтар, замандашлар, бүгін етіп қарап отырып, бүтек тұрмыш жылымды көз алдына өткеріп, сізге ерегімді қайнаған мен рахметті әйтудан башқа өз тауып болмастыр енді. Сенгі рахмет, ұсын күнгілдер әйткен рахмет, қысқа өз, біргіне өз, Ну, әйбәт фәз. Мен мин һезгә шул хәтле рәхмәтен зур. Шул хәтле озак итеп, тыныс итеп, куанышып карап утырағыз. Язучы өчен, гомумән кеше өчен шулдан да артык зур бәхет бар микән? Мин дә ана әйтеп китәм бит инде бит үземнең язган әйберләрдә. Мин әсәйдән яшь ярымда калып, атадан бит яшьтә калып, гомер буена үз алдыма яшәп, үзім ойлап, үзім яшәп йөрінім. Бір қасанда ялғанға, ялағайлыққа, ялқаулыққа берілмәнім. Құлымдан келгенсе, мен газеттәлі әлі, әшіреттті әлі, ішкәшмыған кітапларды ішкәштіріп, редакторла отырдым. Қайы бір вақытта ауыр болғандала, мен қызметті тегілей болайғын айтып, ішлерге тырышманым. Шул хезмәт арасында гына язылган әйберләр. Әлбәттә, мин шарт булып, ысынып та язусы гына булып яшәһәм, бәлки тагы ла яхшырак, тагы ла әйбәтрәк әйберләр языр идем.
әйтейік мен руслардан да келе хатлар. Дүртінші романы болырға тейш бұл. Дүртінші хін жазым деп. Бір уақыт бір рустан келіп түші қат, рус қатыны еді. Мен тей Бұқарала туып өстім тей. Башқұрт деген милетті білмейінім тей. Шул Бейшуаның трилогиясын оқығасы мен шул халыққа ғашық болдым тей. Бұл халықты ауырда ла, еңілде ла, кіші болып қала біле тұрған халық екен тей. Тұғыры күңілі, саф ерекілі, тату, өзде халық үшін ешей тұрған халық екен тей. Мұның дей дүртін сүйі болырға тейш, дүртін сүйін жазған ені Бейшуа деп алған. Бәхеттіздікке қаршы дүртін сүйін жазырға уақыт болманы. Ошо жазган тикмин болгон тикилиминде инде окуучулар хам бургус айтканда Алла кабыл этен, башкаса бир эле айтып кылмай. Сизге шул хат рахматым зор. Матур хедер айтырга бик уста түгүлмүн мен. Шул кадар кубанып карап отурам. Партага күндө исмим бир тапкыр шатлык унутулмас истелик күрүп кубанып отурам. Шулай кубандырганы үчүн рахмат. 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 Көпке кісілік біліп башыған. Үтен хау болығы берешмәгіз. Анда бір әйбір үстейім күрейкен. Біздің халықта туғандан ұлып, ерегінде ер мұн зор ешей. Ол табиғат ярата. Ишында ялысыздық басқаны мұжыд. Бұнда біздің халқымызға рахмет етірге керек. Шул жолыны еқ жүрген, хиндір күлмектен бір қатқышын яйын жүгіріп жүрген бала, не ісін жода башылай. Сүнке мен туғандан алып әкиет, ер, мұн ішетіп өскенмін. Біздің халықтың жүрегі бай. Мұна шул халық үшін бір құлса байға дептәштер. Біздің халықымыздың ғұрлығы үшін. Рахмет, рахмет. Сүнке ұлы үйретілі халықтың балалары біз. Шының үшін ғұрыр болырға керек. Мұна мен нен дегіне ұрылық, нен дегіне етеріп көрхемді ғұрылықтан қайтманы. Мен өзімдің кем екенімді білем, халқымның кем екені білем. Шығыл мене көш бере. Халқыңа таяндырға керек, оның саф үйрегіне таяндырға керек, оның ішсендігіне таяндырға керек, тұғырлығына таяндырға керек. Мұна шығыл мақытта енді жазып бола. Иленің ауырлығына күйінірге керек. Шуның анаң білем бірге. Шу бағытта туа ұсын әсерлер. Вот, сізге ешлерге қалай енді қазір, шулай дуам етерге. Рахмет сізге. Ғай бітмегіз. Мұңын, кәкуке мұңын, ең